бони бӕрӕгбон ами бадгӕ нин бӕргӕ нӕй. Мах по программе бадӕн. Цы гӕнӕн и? Нӕ хуыздӕр куыст цы у? Рафта. Роберт, кӕнӕ ты дуличты скодтай. Бабуна Жаммана ху, жаммана. Бабуна сыхӕгтӕ дыууиссӕдзӕм боны уыди лӕгы. Вам нӕ уырдыгӕй схаста. Хабар-дабыл фидауы раст. Жаммана хӕдон. Кӕй уыди, уымӕн замманай уыди, Робертыл нӕ фидауы. Я ну уазут ма тынг дзӕбӕх у фидауы. Да худа балтондӕр. Лӕджы худмӕ ма внал. Тай размӕ нӕ азербайджанӕгты дукани дӕр ахӕм федтон. Нӕ бамбӕрстон, моз дукани дӕ дзыхы радавинаг у. Цы кӕныс, дӕр цы аргъ вӕййы? Фатима, Фатима ечи тукана цӕгӕдӕр берӕ уарзуй. Ӕз ба ма исукудзугун, уомӕн ӕма берӕ адӕни мӕ нӕ цӕуй, удта си хъӕппӕлтӕ дӕр берӕ. Ма цалинмӕ чи дӕ гъӕуа, уой иссерай, уӕд ма дӕхе ракалдзӕй. Не бамбӕрстон, цы кӕны мӕ хуыз, уӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы? Ӕви модӕмӕ гӕсгӕ мӕ уӕлӕ не скодтон? Ӕцӕгӕйдӕр зӕронд лӕги хузӕн. Йа, ныууадзут ма тынг дзӕбӕх фидауы. Чыткъахӕг адтӕ? Хо, кӕцӕй базыдтай Ланы? Хъӕбӕр мыстгун ӕй Роберт. Нырмӕст ӕцӕгӕйдӕр. Ӕвӕджиачи бон цыппӕрдӕсӕм февралы еунӕгӕй ке уой туххӕй дӕр мастгун кӕнуй мадта куд уодзӕй. Ӕвӕццӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн. Ма хъӕпхъӕдоны куы разбас кӕнай, уӕд ма иннӕ февралтӕ дӕр иунӕгӕй уыдзынӕ. Ныууадзут ма мын цад. Мӕхицӕн тынг мӕхи зӕрдӕмӕ цӕуы, ӕндӕр кӕй зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, уый ма йӕхи йӕхи мидӕг фӕхӕцӕд уыцы ныхас. Роберту амонӕгтӕ. Ма гъӕуама дӕ хузӕ уа хуарз. Мӕнӕ мӕм ӕрбакӕсӕ, мӕнӕ тамула бакӕсӕ. Оу, мӕ хӕдзар. Цасфӕнды дӕр дзурут, фӕлӕ ӕртӕккӕ дзаумӕттӕ тынг ахсджиаг сты уӕлӕдарӕс ӕмӕ сӕм адӕм тынг лӕмбынӕг фӕкӕсынц. Дзурат ма дзурат, фӕлӕ афтӕ у. Робертӕй фӕстӕмӕ. Бунтондӕр Байристони. Мӕмӕ гӕсгӕ начи бони фембӕлдӕн ес гъуди, ечи гъуди ӕрбахаста хӕццӕ Роберт. Ӕма гьӕйдӕ ма тачи бон радзорӕн модӕбӕл. Иристони модӕ цӕхуӕн бунат ахӕссуй, сумах ибӕл чи гъуди кӕнтӕ? Мадта гьӕйдӕ нӕ барбари исачи бон исбӕрӕг кӕнӕн. Разы дӕн. Уой изӕр хуарз нӕ хъазар телевизормӕ кӕсгутӕ. Салам. Уыдон куыд фӕзӕгъынц, hello. Алоха, уезер хорз. Чызджытӕ куыд мӕ фӕцӕйрох, фӕйнӕ. Зӕрдӕбӕлдарӕн лӕвӕрдта. Чи е, уомӕ гьӕйдӕ ӕркӕсӕн, чи ничи ниффинста. Мӕнӕн дзы ис фыст дӕу ничи уарзы. Аллах! Мӕнӕн ба ес бӕрӕгбон ӕрлӕууд се ппӕтӕн дӕр дӕуӕй фӕстӕмӕ. Чи зонис? Ери бамбӕрстат, цас уарзын. Нӕ йӕ мбарын. Уарзыс нӕ уый бамбӕрстам, фӕлӕ нӕ ау афӕдз иу бонӕттӕ мӕ нӕ фӕуарзыс? Ай та ноджыдӕр иу модӕйы. Ӕрхъуыдыдзинад. Модӕмӕ гӕсгӕ дӕр та махмӕ ӕрхӕццӕ и. Ӕцӕгӕйдӕр ае ӕй мода. Ачи боны цуппӕрдӕсӕм февраль, ачи боны гастар кӕрӕдземӕн кӕндзӕнцӕ лӕвӕрттӕ. Удта мӕмӕ гӕсгӕ, кӕд ачи бӕрӕгбон уарзӕнти бӕрӕгбон ӕй, уӕддӕр сӕйрагдӕр е ӕма федауй лӕвӕрттӕй. Ӕма ке бон куд фӕууотӕ, берӕ ке уарзуй, уомӕн фӕккӕнуй аллихузи лӕвӕрттӕ. Махӕй фӕстӕмӕ. Махӕй фӕстӕмӕ. Сӕр уарзон ӕмӕ дын лӕвӕрттӕ кӕндзӕни, уӕйбӕрц лӕвӕрттӕ ӕмӕ дӕ фынды дӕр цы никуы федтай. Ӕмӕ лӕвӕртты тыххӕй уарзон нӕ агуырдтон. Ну, тынг раст ӕнцад базӕронды бонтӕ мын дӕр ма цы. Ачи бон Таймураз фескъуыхты ӕмӕ йын дыууӕ открытки ӕрбахаста. Уӕдӕ Роберт фескъуыхты. Зӕрдӕнӕхцӕуӕнӕй. Фал мӕмӕ гӕсгӕ ачи бӕрӕгбон еунӕгӕй ка байзайдзӕй хӕдзари ӕма кармӕт уодзӕй адӕмтӕ дӕр берӕ ес. Фа. Мах се хсӕн. Ӕцӕгӕйдӕр. Ӕма ечи гъудимӕ гӕсгӕ мӕ зӕрди ӕрӕфтудӕй еу гъуддаг. Ниффинстон Валентинкитӕ ӕма рацудтӕн нӕ горӕти гъунгтӕмӕ. Ӕма адӕнӕн балӕвар кодтон Валентинкитӕ. Ӕцӕг син сӕ хурфи ниффинстон, ахур цӕбӕл анухӕн лӕгъз хабӕрттӕ нӕ, фал еумӕ къӕятӕ. Мӕнӕ Зӕрдӕуӕн. Махӕн дзы нӕу иу дыууӕ Валентинка. Барына, дӕхи кой бабӕй куы кӕнис. Мӕн ницӕмӕн хъӕуы. Бакӕсӕн чи мин рауади, ма раздӕхтӕ, на на студию. Бакӕсӕм. Кӕсӕм. Бон хорз. Абон у уарзӕтты бӕрӕгбон. Ӕмӕ мӕ фӕндид уын балӕвар кӕнын валентинкӕтӕ. Фӕлӕ ацы валентинкӕтӕ бӕлвырд не сты, ис дзы фыст арфӕтӕ. Райсут табафси. Бахуд ма, фӕлӕ цӕуыл худыс, дӕ дзыппы сом дӕр куы нӕ ис. Валентин дӕ рӕзты ацыди, ӕмӕ дӕумӕ ничи ӕрбацыди. Раст. Дзӕбӕх у чызджытӕ. Ӕрбадут, ӕрбадут. Мӕнӕн Валентинкӕтӕ ӕрбахастон, ӕмӕ хуымӕтӕг не сты. Хъуамӕ сӕ райсат ӕмӕ бакӕсат арфӕтӕ. Райсут фӕйнӕ. Фӕйнӕ Валентинкӕйы райсут. Дӕу ничи уарзы. Ага. Бӕрӕгбон ӕрлӕууыд се ппӕтӕн дӕр. Дӕуӕй, фӕс... Дӕуӕй фӕстӕмӕ. Как так? Уыдон иу гыццыл рахынджылӕг кодта, мӕнӕ уын фӕйнӕ барбарисы дӕр уӕ ком раадджын кӕнут. Чызджытӕ, уӕ бон хорз. Абон у цыппӕрдӕсӕм февраль. Куыд бӕрӕг кӕнут бӕрӕгбон? Никуыд. Нырма никуыд. Так. Одинокие все. Уӕдӕ уымӕн ацы Валентинкӕты ныффыстон арфӕтӕ райсут фӕйнӕ ӕмӕ ма бакӕсут, цы уын ӕрцӕттӕ кодта уӕ амонд. Уарзондзинад дӕ агуры, фӕлӕ фӕлӕ дӕ не ссардзӕн. Почему такие печальные слова? Хор чызг дзӕбӕх у. Абоны цыппӕрдӕсӕм февраль, зӕгъ-ма, куыдӕй бӕрӕг кӕныс? Ме ввахс адӕмимӕ. Раст ма мын ӕй зӕгъ, уарзон дын и? Нӕй мӕн. Хорз. Уӕдӕ-иу Валентинкӕ райсоммӕ бакӕс, цы дын ӕрцӕттӕ кодта, цымӕ дӕ амонд? Чидӕр дӕ уарзы, ӕлгъитын. Цымӕ цӕмӕн? Мӕ. Кӕй мысыс, дӕу куы ничи мысы. Хъыг у, нӕ? Мӕ искӕй мысыс абон? Кӕд нӕ. Цы йӕ цы коробкӕйы уынын нӕ зӕгъдзынӕ? Ам ис дыргътӕ. Дыргътӕ? Дӕ уарзонӕн дыргътӕ балхӕдтай? Бурт. Ӕмӕ цы дӕуӕн цы фыст уыди, нӕ бакаст? Хорз амонд дӕ хай, фӕлӕ дӕхӕдӕг бӕззыс. Бӕззын. Куыд О. Фылдӕр чызджыты фӕрсӕм, фӕлӕ ма лӕппуты дӕр афӕрсӕм, уыдон та цымӕ сӕхи куыд цӕттӕ кӕнынц. Дзӕбӕх ут, лӕппутӕ! Цыппӕрдӕсӕм февраль ралӕуут, радзурут ма уарзӕттӕн цы балхӕдтат. Дидинджытӕ ӕмӕ валентинкӕтӕ. Ома уарзӕттӕ у, Нина? О, мӕ ноджы стыр мишкӕ. Хорз. Уӕдӕ мӕн ам дӕр и валентинкӕтӕ, ма, ма райсут, ма бакӕсут, цыма уын уӕ амонд цы рцӕттӕ кодта. Бакӕсӕм? Дӕ зӕрдӕйы цы ис, уый кӕн ӕмӕ ахӕстоны фембӕлдзыстӕм. Аха, тынг хорз. Валентин дӕ рӕзты ацыдис ӕмӕ дын ницы ӕрхаста. Цӕмӕн афтӕ? Ма. Кӕсӕм. Бӕрӕгбон ӕрлӕуд се ппӕтӕн дӕр дӕуӕй фӕстӕмӕ. Уый диссаг у, дӕуӕн та? Чи уарзы? Куыд? Дӕу ничи уарзы. Ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у. Нет, неправда. Раст нӕу. Зыдтат нӕ мӕн тыххӕй. Бахуд ма, фӕлӕ цӕл худыс ничи дӕ уарзы. Ма уый цӕгӕйдӕр афтӕ у. Маха. Завтра хъуыды кӕн мӕнӕ. Хорз. Уӕдӕ уазӕгты бӕрӕгбон ралӕуд, мӕмӕ гӕсгӕ уый у тынг хорз бӕрӕгбон. Ӕмӕ ма нӕ телевизормӕ кӕсджытӕм бакӕсӕм иумӕ ӕмӕ сын раарфӕ кӕнӕм. Дӕ зӕрдӕ сын цы зӕгъы? Уарзондзинад. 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 Кӕрӕдзи ӕмбарындзинад, нӕ? Кӕрӕдзи ӕмбарындзинад. Дӕхицӕн та дӕ зӕрдӕ цы зӕгъы? Иуӕлдӕр нӕ фӕндтӕ сыххӕст уый амонын Хуыцау раттӕд иуӕлдӕр. Амен уӕд. Ацы хатт ӕнӕлӕварӕй, хӕдӕгай дӕуӕн алы хатт дӕр афтӕ куы вӕййы. Цымӕ дӕм ахӕм фыст цӕмӕ рхауди? Ма, ницы йын зонын. Хорз, мах зӕрдӕ дын зӕгъы уарзондзинад, кӕддӕриддӕр дӕ цардӕй райгонд у, уарзондзинад та кӕддӕриддӕр цӕуӕд демӕ. Стыр бузныг. Казик, салам! Хуыцау салам дӕуӕд. Куыд лӕгхуын дӕ? Алцыдӕр хорз. Цыппӕрдӕсӕм февралмӕ чи бацӕттӕ кодтай дӕ уарзонӕн? Ӕргомӕй нӕ кӕнын. Ер нӕхимӕ цӕуынмӕ хъавыдтӕн ӕмӕ та мӕм дӕр сымах камерӕтимӕ сулӕфыны бар нӕй адӕймаджы. Чи цы балӕвар кӕны, чи цы, алкӕмӕн дӕр йӕхи фӕндон, сӕйраг та уды хъарм. Раст зӕгъи, раст чырысугъд дзори. Казик, мадта мӕнӕ еу Валентинкӕ райсӕ. Ӕма хурфи чеуӕнин бакӕсӕ. Къанфеттӕ фӕстӕдӕр. Уарзондзинӕдтӕ агуры ӕмӕ дӕ тагъд ссардзӕн. Ох, тӕхудыланӕ уыцы арфӕты бын сӕ фӕкодтай ӕмӕ иу дӕр ӕппындӕр куыд нӕ рнадта, уый диссаг у. Ӕцӕгӕйдӕр мӕхецӕн еумӕ хъӕбӕр тарстон, фал куд иннетӕ ачи бон гъулӕгӕн ами дӕн. Не, ма... Ӕрбалӕвар кодтай уыцы валентинкӕтӕ мӕ дӕумӕ гӕсгӕ сӕ исти бары, сӕ нысан. Куы ӕй зонын, ӕнӕмӕнг. Хъусӕм дӕм. Раздӕр заманты уыди Валентин, уыдис цы уыдис? Уадз ма мӕхимӕ рцӕуон. Валентин уыдис священник у? Сауджын. О, сауджын уыди Валентин. Ӕмӕ раздӕр заманты Римы уыдис дохтыр сауджын Валентин. Ӕмӕ ахӕм Цӕй дохтыр? ныхас рахастой. Уӕларздыгӕй чи сты, лӕгтӕ чындзытӕ нӕ курынц. Уый тыххӕй мӕ хӕстмӕ цыдысты, ӕмӕ гӕнӕн дам нӕй уыцы рӕстӕгӕн ӕмӕ ӕнӕ усӕй баззайы. Мӕ Валентин сфӕнд кодта ӕмӕ сусӕгӕй сӕ иу. Еумӕ кодта? Хо. Мӕ и фӕстӕ мардтой Валентины. Мӕ раздӕр уыдис ӕмӕ Валентины боныл нымад цыдис, фӕлӕ куыддӕр рӕстӕг цыди, рӕстӕг цыди ӕмӕ адӕммӕ ра, куыд адӕм уыцы бӕрӕгбон сфӕнд кодтой скӕнын ӕмӕ Валентины номыл рацыди уарзондзинады бӕрӕгбон. Ну, кӕй сӕ иу кодта, уымӕ гӕсгӕ. А, хӕдӕгай, куыд уын радзырдтон, Саудовский Аравийы уыцы бӕрӕгбон нымад дӕр нӕ цӕуы. Куыд ӕй зонын, темӕ ечы бӕстыхайы ачы бӕрӕгбон бӕрӕг кӕнын нӕ ес, уымӕн ӕмӕ куыд базонон, цотӕ фӕивар кӕндзӕн. Чызджы диссаг ма скӕсы зон, йӕ нысан ын кӕцӕй зоныс? Дӕу хузӕн нӕй, Роберт. Роберт программӕ мӕхе цӕттӕ фӕккӕны. Аха, уӕдӕ. Дӕу ба дӕбӕл лайкӕй некумӕ райевдӕуй. Думтӕ кӕйдӕр. Мӕ мӕн цӕттӕ кӕндӕн нӕ хъӕуы. Бауырнӕд. Ачи бони бӕрӕгбон федауй лӕвӕрдтӕй. Уӕхе нипперф кодтайтӕ, фал ӕз ба еу дессаг мӕ фӕндуй радзорун. Ӕцӕгӕйдӕр мӕ зӕрди ӕрӕфтудӕнцӕ уӕхӕн хабӕрттӕ, ӕма зӕнхи цъарӕбӕл ес хъӕбӕр берӕ дессаг лӕвӕрттӕ. Дзурдӕн ес уӕхӕн дессаги хъазар туфлитӕ. Кӕчити скодтонцӕ Британий дизайнер Кристофер Майкл Шеллис. Фӕкуста сӕбӕл ӕртӕ анзи ӕма ци бриллиантти хӕццӕ. Сӕ аргъ цӕйбӕрцӕ уой зонетӕ? Махмӕ уойбӕрци? 202 000 доллари. Кадӕр ӕуарзонӕн балӕвар кодта уӕхӕн туфли. Иу хатт ма цас? 202 000 доллари. Мадта ма ес хъазар сумка дӕр. Гъуди кӕнис, фал куд ин дзурдтон. Тӕккӕ хъазардӕр сумка е дӕр бриллианти хӕццӕ. Уомӕн ба е аргъӕй 300 мин доллари. И нет, цхолавӕрттӕ фӕууй. Кӕрфӕлугомнӕй. Ӕй ма мне зӕрдиагӕй зӕгъуй, доней дӕхи кӕсгӕй. Обал дӕр нӕ фӕцӕй ном хигъд. Ес ма къанфеттӕ дӕр. Етӕ дӕр нимадӕнцӕ тӕккӕ хъазардӕр къанфеттӕ бо дессаги трюфельтӕ саргъи 6000 доллари еу килобӕл. Кадӕр уарзонӕн еухӕн лӕвӕрттӕ дӕр скодта. Дарддӕр. Хъуыдытӕ аныгъуылди чызг. Лана. Аммӕ гӕсгӕ. Лана. Ого. Лана, дӕхимӕ ма рцу. Рекламӕмӕ уал бакӕсӕм. Лана. Лана. О. Ӕнӕуи афтӕ куы ахъуыды кӕнӕм, уӕд модӕйӕн йӕ авналӕнтӕ тынг-тынг уӕрӕх сты, уемӕ мемӕ басӕттут. О, разы дӕн, Джема, разы дӕн. Раст зӕгъис, мода, куыд загъта, ноты цуппӕрдӕсӕм февраль дӕр модӕй. Бӕрӕгбон. Фал модӕбӕл куд дзорӕн, вот тагъд рӕстӕг Лос-Анджелесе рацӕудзӕнӕй науӕдз кинопреми Оскар. Алкедрӕй фӕххезуй. Нӕ зонун сумах куд, фал ӕз ба алли анз дӕр имӕ фӕккӕсун ӕма фӕззонун алкӕбӕл цӕхуӕн пъолчатӕй, уомӕ гӕсгӕ хабар цӕмӕдесагӕй. Ма бабӕ ӕцӕг модӕ фӕййинджинанӕн дӕр ӕма мах моджитӕ бачунцӕ. Райхъус ма, уым дӕр иуӕй хӕттыты йӕхи ӕнахуыр дзаумӕттӕ мӕ къабатӕ скӕнынц ӕмӕ дисы бафтынц адӕмы. Зӕгъӕм, кӕд ӕй раст хъуыды кӕнын, уӕд 2000 фыццӕгӕм азы зарӕггӕнӕг Бьорк сымахӕй зондзыстут, ӕрбацыди Оскары церемонимӕ бабызы къабайы. Фӕйдтон ӕй уой баз дӕр. Бабызы къабайы, мӕ йын чи сарӕвдта уым. Цӕгӕй дӕр дын зӕгъын. Мӕ мӕ бауырнӕд, нӕ йом ӕппын фыдынддӕр къаба чи у, ӕппын фыдынддӕр къаба, мӕнӕ махӕй иу зӕрдӕмӕ дӕр чи нӕ фӕцӕудзӕн, уый мӕ хӕдтулгӕйы зынаргъдӕр у. Ма ныр дома Запорожье уый мах чфуткинан. Не, ома цыфӕнды зынаргъ куы уа, мӕ мӕ зӕрдӕмӕ куы нӕ цуа, уӕд мын лӕвар дӕр дӕтт, уӕддӕр мӕ цӕмӕ хъӕуы, кӕдӕй даргӕ нӕ кӕндзынӕн. Ӕз дукани кӕм и, мӕнӕ дзӕбӕх дукани, уырдӕм бауайынмӕ балхӕнын дзаумӕттӕ. Райхъус ма, адӕймаг йӕхицӕн Дзаума равзарын куы зона, уӕд секонд-хенды дӕр йӕхи тынг дзӕбӕх сараздзӕни. Ӕз джынӕй зӕгъун. Секонд ныууадз ма, секонд-хенды хӕстамон. Райхъуысти секонд-хенды къӕсӕртӕй рахызтӕн. Омӕ дӕ сӕрмӕ нӕ хӕссыс? Нӕ йӕ хӕссын секонд-хенд мӕ сӕрмӕ. Нӕхӕццӕ нӕ аразы кӕнис, фал гъейдӕ дӕт нӕ цӕститӕ фӕнникъолӕн ӕма секонд-хендмӕ фӕннӕхстӕрӕн. Мемӕ? Демӕ, демӕ. Демӕ уӕдӕ мемӕ. Уӕдӕ ма ӕртӕккӕ кӕс. Нуртӕккӕ мах дӕумӕ ами куд райараза Робертой Нӕ, Да сӕрмӕ Нуртӕккӕ ма ами цхун дзӕбӕх хъаппоти фӕууодзӕй. Цӕститӕ сӕ I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm, I'm hunting, looking for a come up. This is f***ing awesome. Now, walk into the club like, what up? I got a big. I'm just pumped. I bought some from a thrift shop. Ice on the fringe is so damn frosty. The people like, damn, that's a cold ass honky. I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm, I'm, I'm hunting, looking for a come up. This is f***ing awesome. I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm, I'm, I'm hunting, looking for a come up. This is f***ing awesome. What she know about rocking the wolf on your noggin? What she knowin' about wearing a fur fox skin? I'm digging, I'm digging, I'm searching right through that luggage. One man's trash, that's another man's come up. Thank your granddad for donating that plaid button up shirt. Cause right now I'm up in her skirt. I'm at the Goodwill, you can find me in the. I'm not, I'm not stuck on searching in the section. Your grandma, your auntie, your mama, your mammy. I'll take those flannel zebra jammies secondhand and rock that. Whoa. The built-in onesie with the socks on them. Whoa. I hit the party and they. Чызгӕй фылдӕр ивы йӕ дзаумӕтты, искуы ахӕм диссаг федтай? Чберый был рацудӕй, Ӕмӕ цӕй тагъддӕр? Тагъддӕр уай, Роберт. I'll wear your granddad's clothes. I look incredible. I'm in this big air coat from that thrift shop down the road. Ничи не, ну. Хӕйтӕ дӕхуӕдӕг дӕр рӕвдзӕдӕр Цы йыл уыди уымӕй хуыздӕр у? И дарддӕр. Дарддӕр. I'll wear your granddad's clothes. I look incredible. Come on, man. I'm in this big air coat from that thrift shop. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуй. Мӕнӕн дӕр усгуры хуызӕн. Хуарз дзаумӕттӕ дин равзурстан. I'll wear your granddad's clothes. I look incredible. Come on, man. I'm in this big air coat from that thrift shop down. Ай! Роберт, чи ты скодтай дӕуӕли? Рацу, тагъддӕр рацу. Баса Ева тагъддӕр. I'll wear your granddad's clothes. I look incredible. Come on, man. I'm in this big air coat from that thrift shop down the Ач хӕлаф ӕз равзӕрстон, мӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр фӕццудӕй. Ходон та ӕз. Дзӕбӕх у, дзӕбӕх у. И дарддӕр, Роберт. I'll wear your granddad's clothes. I look incredible. Come on, man. I'm in this big air coat from that thrift shop down the road. Рацӕ-ласӕ, Роберт, цӕуӕн, сбӕрӕг кодтан, чи дӕбӕл федауй, уой рандӕйӕн. Мӕ сӕр сурси. I'm in this big air coat from that thrift shop down the road. Дессагӕн нӕлхъун цума читӕ балхӕдта. Нӕ зонун. Ами дӕ? Хайда чи зӕгъи? Дзаумӕттӕ дзуй Дисы бадӕн. Дубай нӕ кумдта, зин нӕ загътон. Мӕ хъӕуттӕ рӕгъӕн дзаумӕттӕ дзуй. Лӕджы хуызӕн нӕ уыдзӕн. Азма, аз Ургаси. Фыццаг This is f***ing awesome. Мӕнӕ хӕдоны дӕр гъеуоми райстан, фонд сӕдебӕл, ма чи кӕнуй? Ницы ӕппындӕр ницы, цӕй чызджытӕ раст нӕ уыдтӕн, уый уын зӕгъдзынӕн. Зӕгъай, цахӕппӕл райстан фонд сӕдемӕй, цӕбӕрцӕ нин рауадӕй? Дууӕ хӕлафи ма ӕртӕ хӕдони, нӕ? О, 500 рублей рауадысты. Фонд сӕдӕ загъта, о, 500 рублей рауадысты. 500 рублей. 500 иронау куыд у иу хатт? Фонд сӕдӕйы. Омӕ афтӕ зӕгъ, 500 рублей. Дзӕуӕгигъӕуи рацӕгъгӕй нӕ зонун, фал Мӕскуй ба ес уӕхӕн тукӕнттӕ ӕма мӕнӕ ӕстъалутӕ ка нцӕ, дзурдӕн Филипп Киркоров, ӕндӕртӕ. Уонӕн ес Филипп Киркоровӕн ма тукан дӕр е Мӕскуй. Ӕма е зӕронд хъӕппӕлтӕ, удта ма уомӕй фӕстӕмӕ дӕр ӕндӕр стъалутӕ дӕр сӕ хъӕппӕлтӕ уордӕмӕ хӕссунцӕ ӕма адӕн зонунцӕ, дзурдӕн ӕзинӕ Николай Басков баладтӕй, мӕнӕ ачи эти костюм. Ачи бомбай дӕу бомбал хӕнун. Дорохӕн тукӕнттӕ дӕр ес. Уой цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъун? Секонд-хенти хъӕбӕр хуарз хъӕппӕлтӕ фӕууй балхӕнун. Фӕллод ма Ну, фӕд 500 сомы точно не Афтӕ ма йӕ цӕстытыл ауайын кӕнӕм Таймуразыл Киркоровы ӕрттиваг инджактӕй иу. Инджактӕй. Ма стъалы стъалы ницӕмӕн хъӕуы. Мода чьей? Мода кӕнунцӕ адӕм. Дзурдӕн хенур ӕргъуди кӕнайтӕ. Хенур мӕ мадӕмӕ ес хумпъолчитӕ, ӕма кӕддӕр кӕддӕр ӕригон ма ку адтӕй, уӕд сӕ дардта. Нур ба сӕмӕ кӕсун, ма бабӕй нӕуӕгӕй модинцӕ. Ома е цӕбӕл дзоруй, мода фӕстӕмӕ здӕхуй. Фӕстӕмӕ здӕхуй. Мода здӕхуй хъӕппӕлти дӕр, мода здӕхуй музыки дӕр. Иристон дӕр фӕстегӕй нӕ байзадӕй ӕма мӕнӕн ӕхцӕуӕн нӕй фӕстаг рӕстӕг. Фӕстаг рӕстӕг дӕр нӕ фала берӕ дизайнертӕ нӕмӕ ес, ну? Тынг бирӕ, тынг бирӕ. Ӕз дӕр цы Ӕма фӕсте нӕ зайынц. Нӕ зайунцӕ. Уомӕй райдайджинан, ӕма нӕ Иристони берӕ дизайнертӕ ачи бони бони сӕ хъӕппӕлтӕ хъӕбӕр дзӕбӕх хъӕртун кӕнунцӕ Москумӕ, фӕсарӕнтӕмӕ. Уомӕн сӕ фиццаг е ӕвӕджи райдайджинан ателье Зыкоттӕй. Ӕрӕгъуди кодтонцӕ дууӕ хуӕри Зарина ӕма Зита. Кодзати кизгуттӕ. Римстонцӕ сӕхецӕн ателье ачи бони бон дӕр хуйунцӕ хъӕбӕр дессаги хъӕппӕлтӕ. Сӕ пъолчити син еума дууӕ хатти нӕ рацудӕнцӕ Альбина Джанабаева, Зонета Гастер, Сати Казанова, ечи ирон дизайнерти хъӕппӕлти ӕрттивтонцӕ сурх дорожкитӕбӕл. Идарддӕр цӕун ӕма мах Гастер чи уарзӕн хъӕппӕлтӕ национ хузти хӕццӕ. Дзурдӕн мӕнӕ нет, ӕз дӕр хен рачи бон Мариобон иссагътон Къостай хузӕ. Мадта Галабати Виталик, ну, е дӕр кӕнуй национ хузи хъӕппӕлтӕ, финсуй ирон дзурдтӕ хъӕппӕлтӕбӕл, Къостай хузтӕ сӕбӕл кӕнуй. Ӕнӕмӕнгӕй зӕгъун уой гъӕуй, ӕма национ символикӕ нуридоги иссӕй хъӕбӕр зундгонд, хъӕбӕр адӕни хъӕбӕр се ргом раздахтонцӕ, ну? Растцӕгъетӕ. Ӕма очень националон символикӕбӕл нуридоги махмӕ архайуй беретӕ. Дзурдӕн ателье аивад. Мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд уыдон хуыйынц куыд чындзӕн къаба, разгӕмтты, стӕй сценӕмӕ аивады кусджытӕн, артистытӕн, костюмтӕ. Ӕнӕуый бонӕн дӕр. Нӕлгоймӕгтӕн дӕр хуыйынцӕ хӕдӕнттӕ. Хӕдӕттӕ, о. Нӕлгоймӕгти хӕдӕнттӕмӕ гӕсгӕ уой ба ӕгасдӕр зонетӕ Габарати Лиза. Ой, хӕдӕн зонгӕ фехъуыстон. Габарати Лиза дӕр йӕ куст хъӕбӕр урухӕй ӕвдесуй интернети, ес ин сӕрмагонд сайт, зонунцӕ Инстаграме, удта мӕмӕ гӕсгӕ ӕгирид ку некӕми уӕддӕр иссердзӕнцӕ ӕма имӕ хуйдзӕнцӕ сӕ хъӕппӕлтӕ. Раст нӕ уыдзӕн Илана ӕмӕ ӕрмӕстдӕр чызджытӕн чи хуыйы, ахӕм дизайнерты кой куы ракӕнӕм. Ис нӕм бирӕ бирӕ дизайнертӕ, кӕцытӕ архайынц нӕлгоймӕгтӕн дӕр сӕ хуызыл. Зӕгъӕм, спортивон костюмтӕ националон символикӕимӕ, нӕ тырысаимӕ, нӕ гербимӕ, алантӕ, алантӕ принт. Ӕмӕ ӕндӕр алыхуызӕттӕ ӕртӕккӕ уыдон дӕр тынг парахат систы. Куыд, куыд кӕсын, афтӕмӕй лӕппутӕ дӕр арӕх райдыдтой ӕвзарын уӕлӕдарӕсӕн исты ирон... О, хъӕбысӕйхӕцджыты дӕр арӕх сӕ фӕдарынц. О, исты ирон ныв ӕмӕ йӕ ирондзинад чи вдиса, ахӕм хӕдӕтты райдыдтой дарын. Лӕууын модӕйы тых. Ирон хъусынмӕ, ну, Габарати загътат, о, чонӕй. Иннӕтӕм Рацыгъи Роберт Габарати Лиза цӕгӕйдӕр йӕ хъӕппӕлтин айдагъ хумӕтӕг адӕн нӕ хӕтуй, фал ма нӕ республики сӕргълӕууӕг дӕр еума дууӕ хатти нӕ рацудӕй хӕдӕнтти бацӕбӕл дзорӕгӕй уобӕл ӕма чи кӕнуй, е ӕй хуарз ӕма раст надбӕл. Националон дзаумӕттӕ ногӕй сӕ бынат бацахстой ӕмӕ чи зоны тагъд рӕстӕг фӕстӕмӕ нӕ алыбоны цардмӕ рацӕуой. Ма бабӕй нӕ гъуди уомӕй реклами размӕ рацубур кӕнджинан, ӕма бабӕй дин дизайнер ундӕр ӕй моди еу фӕззелӕн. Дизайнер ун нуридоги ӕй мода. О. Модӕй кой фӕкодтам, зылдыстӕм фӕсарӕнтыл се ппӕтыл дӕр никӕй ныууагътам ӕнӕ ӕрмысгӕ. Уӕдӕ нӕхи дизайнерты кой дӕр акодтам. Иугӕр нӕхиуӕтты кой кӕнын райдыдтам, уӕд мӕ фӕндид адзурын мӕнӕ ӕртӕккӕ тынг чи рацыди размӕ, уыцы ног модӕйы фӕзындыл алы боны дарӕсыл кӕй райдыдтой хуыйын националон орнаменттӕ. Орнаменттӕ исаразтонцӕ нелӕдӕрунчи, ечи темӕбӕл мӕ бон дзорун сӕумӕ дӕр. Фал ӕз уой зӕгъдзӕнӕн, ӕма чи алцӕмӕн дӕр ес бӕрцӕ. Мадта зӕгъджынӕн нӕ ансамбльти кой дӕр ракӕнджынӕн киндзӕхсӕвӕрти кафӕг косуй. Дууӕ нӕлгоймаги ма дууӕ силгоймаги косунцӕ ансамбли, дзӕбӕх зарунцӕ, сӕ айвадӕ хӕссун кӕнун, хӕссунцӕ адӕни астӕумӕ. Ӕма нӕлгоймӕгтӕбӕл цӕхуӕн хӕдӕнттӕй, силгоймӕгтӕбӕл дӕр уӕхӕн цуппар цуппаремӕй бадунцӕ ма сӕбӕл хузӕн хъӕппӕлтӕ. Ладно, уым цы хабар и, зоныс? Сӕ нысан сын нал зонынц. Уыцы орнаменттӕ кӕй хонынц, уыдон сӕ нысан нал зонынц. Кӕцы дзы у сылгоймагы, кӕцы дзы хауы нӕлгоймагмӕ, сылгоймагмӕ, уый нал зонынц. Ӕмӕ йой тыххӕй ауайы афтӕ. Чындзы сын сты. Уӕдӕ. Ӕниу ма ерды зӕгъ. Мӕнӕ ӕртӕккӕ модӕй ацыдис сылгоймӕгтӕн бӕрцытимӕ къабатӕ. Ер мӕнӕ бӕрцытӕ куы скӕнынц, уый уый мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Фӕлӕ сын сӕ нывтӕ ма куы скӕнынц, ӕнӕуи нывтӕ къабайыл, уӕд ма о, фӕлӕ сӕ куы саунд, ну, цы уӕззау Нӕ федауы, нӕ федауы. Ну, нӕ фидауынц. Уыдон сылгоймагӕн арӕзт нӕ уыдысты, сылгоймагӕн дарын разы дӕн демӕ схатон. Ӕз дӕр бӕрцыты хабар не мбарын. Куы сӕ бахуыйынц, уӕд сӕхицӕй ома сӕхимӕ нӕлгоймаджы бартӕ исынц ӕви зон. Вӕццӕгӕн сын цы исты йед вӕййы мӕнӕ Цыма цӕстыгӕй дӕр Хуыцау нӕ бахизӕд хӕстӕй, фӕлӕ цыма хӕстмӕ цӕттӕ кӕнынц. Кӕй гӕрах О, мӕнӕ зӕгъын. Рӕстӕгӕй нур мӕнкъӕйечи бӕрчитӕ кизгутти реутӕбӕл фӕммӕнкъӕй дӕр ӕнцӕ кизгутти пъолчити реутӕбӕл. Фал еу рӕстӕг адтӕй уӕхӕн, ӕма ӕгасдӕр худтонцӕ ечи пъолчитӕ, киндзӕхсӕвӕртӕмӕ цудӕнцӕ, игурӕн бонти, ӕгасдӕр рӕнттӕ, бӕрчитӕ. Ну, нур еу мӕнкъӕй фӕссабурдӕр ӕй гъуддаг. Фал нур дӕр ма хӕйттӕй. Фал нӕлгоймӕгтӕ нӕ. Бӕрцытӕй дарддӕр ма федтон ахӕм къабатӕ. Дардӕй бакӕсуд нӕлгоймаджы хӕдон. Фӕлӕ даргъдӕр, зӕгъӕм. Къабагонд, нӕ? Къабагонд, Ӕмӕ ма нӕлгоймаджы, сылгоймаджы рон нӕ, фӕлӕ о нӕлгоймаджы рон ӕрбадт ӕмӕ дӕхицӕй тыххӕй лӕппу аразыс цӕмӕ? Ома мын къабайы, фӕлӕ ирон. Ома уый нӕлгоймаджы дзаума. Нӕлгоймаг ирон хӕдон скодта ӕмӕ бынӕй та скъуыд хӕлӕфтӕ. Ой, уыцы скъуыдтӕ джинстӕ мӕнӕн мӕ туг бацъырдтой. Мӕ удхӕссӕг ё схӕлаф. Афтӕ сӕ искӕуыл куы фенын, уӕд райсы, афтӕ дӕ хъӕбысы ӕрбадын кӕмӕ йын сӕ йӕ уӕлӕ бахуый. Хорз, ӕдӕ сымах мӕныл фӕхудтыстут, ӕрбацыдтӕн, Роберт цы хӕдондыл ис. Нӕ мыл орнаменттӕ уыди, нӕ мыл скъуыд хӕлаф уыди. Дӕ тыппыртӕ дзӕбӕх бамбӕхстай, дӕ хӕрзхуыздзинад. Мӕ тыппыртӕй дзы дӕумӕ куы фӕуаид иу гыццыл, уый фӕхъуыды Исты куы бакӕнис мӕ куы авӕрис иу гыццыл. Ӕмӕ ӕз нӕ горӕты ӕрзылдтӕн, мӕ адӕмы афарстон, уыдонмӕ та куыд кӕсы, орнаменттӕ фидауынц ӕви нӕ фидауынц ныры рӕстӕджы, уый. Уый раст нӕу, мӕн ӕмӕ сылгоймагӕн йӕхи хуыз, нӕлгоймагӕн йӕхи хуыз. Сылгоймаг хъуамӕ сылгоймаджы хуызӕн уа, къабайыр, аив, рӕсугъд. Нӕлгоймаг та хъуамӕ йӕхи лӕджы дард кӕна ӕмӕ йӕхи лӕджы хуызӕн хӕсса ӕмӕ лӕджы дзаумӕттӕ дара. Ерын уынджы дарын мӕ раст нӕу, фӕлӕ гъдауы куы балӕууой, уӕд чи зоны раст мӕ мӕлтӕг. Мӕнмӕ гӕсгӕ бынтон раст нӕу, уымӕн ӕмӕ ӕгӕр хъулӕттӕ дӕр рӕсугъд нӕу, стӕй мӕнӕ ирон къабатыл дӕр ӕгӕр бирӕ куы скӕнынц, уӕд уый дӕр аив нӕу. Ӕмӕ куыд дӕм кӕсы, уый раст уыдзӕни ирон адӕм мӕнӕ ирон дзаумӕттӕ орнаменттимӕ кӕй дарынц, уый? Mulțumesc, eu am venit aici din Moldova. Eu sunt din город Сорока. Эх, мӕ зӕрдӕ бауынгӕг и, дзуапп мын нӕ дӕтты. Эй, уӕд та иу зарӕг акӕниккам. Хорз омӕ бахатыр. Мӕнӕ кроссовкӕты куы рацӕуынц, уый дӕр хорз нӕу, аив нӕу. Фӕлӕ мӕм афтӕ зӕгъынмӕ хъавыс, ӕмӕ ӕз нӕлгоймаджы хуызӕн нӕ дӕн, мӕ уӕлӕдарӕс нӕлгоймаджы хуызӕн нӕу. Нӕу, уд. Нӕу, мӕ хӕдзар нӕу да. Иронау нӕ дзурыс дӕ хорзӕхӕй. Уже мӕ бон нал у, зилӕм мӕ ирон адӕймаг нӕ бон нӕу ссарын. Ма сай телевизор у камерӕттӕ мӕ мастӕвы. А что у тебя за вопрос? Ага, куыд зӕгъон. Раст у ӕвӕдзи. Раст у? Ирон сыл ирон сылгоймаг йӕ уӕлӕ къабак скӕны мӕ йыл нӕлгоймагы это. Нӕ, раст кӕцӕй у ирон ӕгъдау нӕм хъуамӕ уа рагӕй фӕстӕмӕ, фӕлӕ ирыны кӕстӕртӕм уыцы ӕгъдау нал ис. Ирон чызг дзы нал и тӕхуды Ирыстоны цӕрын. Мӕ хӕдзар, мӕ хӕдзармӕ кӕй ӕрбакӕндзынӕн? Куминти, Шимуцумейск, ТЭЦ. Ага, стыр бузныг тынг дзӕбӕх дзуапп нын радтай. Алцыдӕр бамбӕрстам, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Муцумеск. Муцумеск, Муцумеск. Цӕй, уӕдӕ бамбӕрстон, ацы царды раст ницыуал у. Сӕфӕм, нӕ сӕфт кӕронмӕ рхӕццӕ нӕ. Эх, тӕхудиаг, сӕфӕм, сӕфӕм. Ма тӕрс, нӕ фесӕфдзыстӕм. Хуыцау нӕ нӕ фесӕфдзӕн. Ӕз абон Госдумайы куы кусин, Кълян Усман ай мӕхи чызг у. Ыскъуыдтӕ джинсытӕн чи дары, чызджытӕй тамакотӕ чи дымы, татуировкӕтӕ чи кӕны, мӕ ма былтӕ чи вирашиват кӕны, хӕудӕттӕн стыр штрафтӕ сывӕрин. Ӕз Госдумайы куы кусин, уӕд. Федтай, ссардтам иронау чи дзуры, ахӕм чызг тӕхуды. Нӕ хъӕмбоныл зылдыстӕм. Бирӕ сты? Уымӕй хуыздӕр цыимӕ ирон орнаментимӕ рӕсугъдӕй, уый аивдӕр зыны. Адӕймаг ӕм куы бакӕса, уӕд ӕм зӕрдӕ рухс кӕны, уымӕ кӕсгӕ. Мой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг хорз у. Сылгоймаг хъуамӕ алхатт дӕр уа сылгоймаджы хуызӕн, кӕддӕриддӕр. Первый раст у ирон адӕммӕ. Краткая сестра таланта. Федтат, нӕ горӕты цӕрджытӕм ӕмӕ уазджытӕм дӕр нырыккон модӕ хорз нӕ кӕсы. Ну, фӕлӕ мын куыд загътой, афтӕ сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ирон хӕдӕттӕ кӕй райдыдтой дарын, фӕлӕ сын сӕ нысан ӕмбаргӕ нӕ кӕнынц ӕмӕ сӕ куыд дарынц, ацы уымӕй иунӕг Хуыцау базонӕд. Гайддӕр ма дарынц, гайддӕр ма ирон дзаумӕттӕ фӕстӕмӕ адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуын райдыдтой ӕмӕ сыл фӕсивӕд сынувыд сты. Фӕлӕ кӕмӕн цы мбӕлы, уый дарӕд. Ӕндӕр ницы домын. Мӕ кӕнӕ уӕд нӕ артисттӕ та хуыздӕр сты. Алкӕй кой дӕр нӕ кӕм фӕлӕ дзы ис цалдӕрӕй рахизынц. Дӕхицӕн дзы дзӕбӕхдӕр сыс алкӕй кой дӕр. Дардӕй чи райдайы, ӕрттивыны доны кой кӕныс. Рӕсугъд гъенур ӕз нӕхи артистити берӕ уарзун, арӕх фӕуун сӕ хӕццӕ, фал чи уа, уой ӕз уарзун. Цой дӕхӕдӕг дӕр уыдонмӕ хауыс. Берӕ сӕ уарзун, еу хатт дӕр ма дзодзун. Фал уой дзугъу гъӕуй ӕма мӕнмӕ гӕсгӕ уруссагау уотӕ ку фӕццӕгъунцӕ на вкус и цвет, на? Фал вкус чи ӕй? Алке зӕрдӕмӕ дӕр нӕ фӕцӕуй. Алке зӕрдӕмӕ. Гъенур дзурдӕн мӕнбӕл чи фоййедӕр кедӕр зӕрдӕмӕ нӕ цӕуй, дӕубӕл чи фоййедӕр кедӕр зӕрдӕмӕ нӕ цӕуй. Фал артист ба чи артист ку рацӕуй, уодимӕ кӕсун ӕма ахун олчимӕ куйда кенӕ гъенур атӕ куйда, уотӕ куйда. Хатгай бӕргӕ рӕсугъд пъолчитӕ фӕуунцӕ, бӕргӕ рӕсугъд костюмтӕ фӕуунцӕ, фал ӕгӕр, мӕнӕ дзурд ӕгӕр цӕбӕл хъӕбӕр федауй. Алцӕмӕн дӕр ес. Уӕлдайдӕр нӕлгоймӕгтӕ. Ӕз уой некӕд балӕдӕрдзӕн, ӕма нӕлгоймаг хузгун хӕдони ку рацӕуй, ма ин ибӕл дортӕ ма рттевуй, тӕмӕнтӕ Ӕмӕ та калуй. дӕ ныхасмӕ бацыдыстӕм, алцӕмӕн дӕр хъӕуын зонын хъӕуы бӕрц. Мӕнӕ гъенур Иристон хечи эдимӕй нӕма рахизтӕй. Мӕнӕ мода, хечи орнаменттӕ мода кай, орнаментти мода. Уомӕй идард нӕма рахизтан. Нур ба уой хурфиан. Ӕртӕккӕ, цӕмӕй ирон хӕдон бахуин кӕнай, уый тыххӕй хъӕуы 4000. Тӕккӕ мӕнкъӕй. 4000. Ержагар Роберт йӕхицӕн 4000 хӕдон балхӕдта. Ӕмӕ ка баззайа еу дӕс минин Уӕд сырраудзӕни, ай мын алы бон дзул, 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 фӕзнагъдӕр уыдзӕн, дзул, фӕзнагъдӕр уыдзӕн. Ё йеддӕмӕ низ куы Хӕдон балхӕндзӕн ӕмӕ фӕмӕллӕг уыдзӕн. Дзулмӕ йӕм ӕхца нал баззайдзӕн. 4000 ома ирон хӕдон цавӕр хабар у, мӕнӕ диссаг. Чидӕр, кӕмӕндӕр йӕ пенси у 8000. Кӕмӕн йе хца е бацӕуӕд секондмӕ Роберти хузӕн ӕма ӕлхӕнӕд фонд Мах Роберты сахуыр кодтам, уый та сымах сахуыр кӕндзӕн. Чи зоны, ма секонды дӕр балхӕдтай. Райхъусут ма, сымах ногоймӕгты хӕдӕтты кой кӕнут, фӕлӕ сылгоймӕгтӕн дӕр асламдӕр не слӕууынц. Зӕгъӕм, бафӕндыди мӕ бахуыйын ирон къаба. Мӕнӕ цӕмӕй чындзӕхсӕвмӕ рацӕуӕн ӕви исты хъазты мидӕг. Къаба ис бахуыйӕн, куыд ӕмбӕлы афтӕ, фӕлӕ цӕмӕй бацӕттӕ кӕной ӕмӕ дын бахуыйой риуыгънӕджытӕ ӕмӕ рон, уыдонӕн дӕр гыццыл нӕ хъӕудзӕн ирвӕрын. Тӕккӕ мӕнкъӕй дӕр 10 мини. Тӕккӕ мӕнкъӕй дӕр. 5 мины ис ссарӕн, фӕлӕ не мбарын, нӕ ӕвзист сты, нӕ сыгъзӕрин сты, уӕдӕ сыл зынаргъ дуртӕ дӕр нӕй. Сӕ аргъ уырдӕмты цӕмӕ схызти, Куыст, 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 алчидӕр йӕхицӕн йӕ аргъыл ӕмӕ кӕны йӕ куысты руаджы. Цалынмӕ ӕлхӕнӕг и, уӕдмӕ. Уӕдӕ ма сӕртыкы ма чи уал ӕлхӕнид, кӕддӕр ӕмӕ ахӕм зынаргъ Мадта мын нур бабӕй фӕстӕмӕ ку раздӕхӕн ӕнӕмӕлгӕ темӕмӕ, нӕ артисчити пъолчитӕ. Артисчити пъолчитӕ ӕнцӕ нуридоги хъӕбӕр хъазар. Нур цӕмӕй бахуйай дӕхецӕн сценӕмӕ рацӕун мӕнӕ нур модный, модный кай Иристони уӕхӕни. Уомӕй дӕ дӕ цӕмӕй сӕ минемӕй мӕнкъӕй дӕр нӕ баху. Е тӕккӕ тӕккӕ хумӕтӕгдӕр пъолчи. Модӕмӕ ӕрмӕст дзаумӕттӕ нӕ хауынц. Уӕдӕ бӕрӕгбоныл дӕр аныхас кодтам, уый дӕр модӕйы фӕзынд кӕй у, уый дзаумӕттыл дӕр адзырдтам, фӕлӕ зыбыты рох нӕ фӕци ӕртӕккӕ ахсджиаг бынат ахсын цы райдыдта, уый. Уый та буарыл нывтӕ. Ну, татуировкӕтӕ хуымӕтӕг ӕвзагӕй. Ӕмӕ уӕдӕ рӕсугъддзинады уколтӕ ӕмӕ уӕ былтӕ дымсӕнтӕ. Уыдон модӕмӕ нӕ хауынц? Уыдон дӕр хауынц, уыдонимӕ дӕр разы дӕн демӕ. Роберт, дӕумӕ гӕсгӕ фидауы чызгыл? Фатима, сӕ фылдӕр чызджытӕм афтӕ кӕсы ӕмӕ сӕ былтӕ куы ныддымсой, баввысты хуызӕн вӕййынтӕ рӕсугъд вӕййы. Иу скӕн, иннӕ скӕн, иннӕ иннӕмӕ гӕсгӕ скӕн ӕмӕ афтӕ дарддӕр ма базыдта рӕсугъд серӕг-серӕ уагътой тъыпп-тъыпп иууылдӕр иу хуызӕн. Рӕсугъдӕй бабӕй фӕстаг рӕстӕг Хуцау силгоймӕгти билтӕ кӕнунбӕл фӕккодта, рӕсугъддзийнади уколтӕ. Ӕз ба куд зӕгъун, зони, Хуцау дӕ куд искодта? Хуцауӕй хуӕздӕр зудта цӕхуӕн гъӕуама уа, ма еу ци дӕхе ниууадзӕ. Ӕма Роберт, мӕнӕ ёс хабар мидӕг дзы нӕ чызджытӕн аргъ нӕй. Кадр хебал тӕрхъоси хузӕ скӕнуй, ма ку фӕрсай, цӕмӕс хузӕ кодтай дӕхебӕл тӕрхъос, уӕд зӕгъдзӕй, Ахени сани не уомӕн. Ой, момӕнӕн ӕмбал ис. Мын ацы къухыл галиу къухыл хицӕн китайагау ныффыста. Цы доширак? Мӕ фӕрсын зӕгъын. Лапшаны. Рӕсугъдӕй рӕсугъд иди. Цы дзы ныллепъа кодтай? Мӕ нал дӕм хъуыды кӕнын. Бауырныдта, уый куы кодта, уӕддӕр ӕй нӕ зыдта, цы дзы фыста, уый. Хъыгагӕн, бирӕ адӕм ахӕм процедурӕтӕ кӕнын куы райдайынц сӕхицӕн уколтӕ кӕнӕ татуировкӕтӕ, уӕд алы хатт ног рӕсугъддзинадмӕ нӕ расайынц. Бирӕ хӕттыты адӕм сӕхи дӕр ныффыдынд кӕнынц. Зӕгъӕм, вӕййы афтӕ, ӕмӕ адӕм сӕхи татуировкӕтӕй байдзаг кӕнынц, ӕмӕ ма ӕрмӕст буар нӕ, фӕлӕ ма сӕ цӕсты гагуытӕ дӕр татуировкӕ скӕнынц. Ой, дӕ цӕстытыл уай? Ома йӕ цӕсты Мидӕгӕй, о. Уотӕ дӕр кӕнунцӕ? О, чернила бауадзынц зрачоккыл ӕмӕ цӕст иууылдӕр, цӕсты хъапп вӕййы иууылдӕр сау. Мама дзы уынгӕ цы фӕкӕны? Уынгӕ дзы фӕкӕнынц. Ӕз басӕтдзынӕн ӕмӕ зӕгъдзынӕн, иу афонмӕ тынг фӕндыдис кӕнын мӕ фындз. Касти мӕм тынг дынджырмӕ, тынг гуыбыр. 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 Мӕнмӕ та кӕсгӕ нӕ кӕны. Фӕсмӕм бакӕс. Мӕнмӕ ма кӕс. Цезарӕм гӕсгӕ нӕ. Мӕнмӕ дӕр афтӕ кӕсын райдыдта ӕмӕ мӕ нал бафӕндыди кӕнын. Уадз ӕмӕ мӕ фындзӕй уӕддӕр уон исты аристократы хуызӕн. Фи гъӕуама дзӕбӕх устур уа. Уотӕ зӕгъдзӕнӕн ӕма бабӕй дин хадӕр еу моди фӕззелӕн билтӕ ӕма фитӕ. Ӕгасей дӕр гъӕуама уа къуӕртфитӕ, хузӕн къуӕртфитӕ ӕма хузӕн устур билтӕ. Устур билтӕ ӕгасей дӕр бӕргӕ гъӕуй, фал ма рӕсугъдӕй тагъд рӕстӕги мӕнмӕ гӕсгӕ ӕгасей дӕр уодзӕй думст билтӕ. Аныхас кодтам. Уӕдӕ кӕрон кӕнын хъӕуы нӕ ныхасӕн дӕр абон ӕмӕ мӕ фӕндид зӕгъын. Мода ӕнӕмӕнг хъӕуы. Уый уӕддӕр адӕймаджы куыддӕр размӕ цӕуын кӕны, адӕм йӕ алыварс цы цӕуы, уыдонӕн уыдон цӕмӕй уына, ууыл кусы. Ӕмӕ раст зӕгъын хъӕуы, пайда дӕр хӕссы. Мода фылдӕр кӕй хъӕуы, чи йӕ кӕны? Ӕмӕ йӕ чи уадзы мода, уыдоны. Цӕмӕй кусой, сӕ куыст кӕны, алчидӕр йӕ куыст кӕны, уӕдӕ. Кӕд ӕма ечи ӕййивддзийнӕдтӕ сумахӕн нӕ хъазар телевизормӕ кӕсгутӕ уӕд цард фӕххуыздӕр кӕндзӕнцӕ ӕма кӕд ечи гъудибӕл хуӕстайтӕ, уӕд табуафси ӕрмӕстдӕр гъӕуама уӕ ӕййивддзийнӕдтӕй уайтӕ боз. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ нӕ эфири кӕронбӕттӕни ма гъӕуама ма еу хатт ӕргъуди кӕнӕн нӕ бӕрӕгбон, ачи бон 14 февраль. Мах зӕрдӕ ин зӕгъуй уарзондзийнадӕ кӕддӕриддӕр уотӕ хайгин. Идард ма кӕд рандӕут уарзондзийнадӕ уарзетӕ ӕма сумах дӕр куд уарзонцӕ. Мах дӕр уӕ уарзӕн ӕма нӕ зӕрдӕ дарӕн, нӕ уарзондзийнадӕ еумӕйаг ке уобӕл. Мӕн та фӕндид, ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕй нӕ абони эфир фӕуа не мкусӕджы рӕсугъд зарӕгӕй. Кӕд нын разы Нӕ зӕгъын бӕрӕг кӕн, ныз уыцы бӕрӕгбон. Хорз, мах номыл ӕй азар. Ма йӕ бӕрӕг кӕн. Сымах номыл нӕ азардзынӕн, фӕлӕ кӕй номыл азардзынӕн, уымӕн хӕлар фӕуӕд. Это тебе, Мадина. Хӕлардзинад хуарз кизгӕ. Мах байгъосӕн. О, мӕ хуры хай, рӕсугъд чызгай, ды дӕ ӕнусмӕ мӕ цард, мӕ цин. Ды дӕ мӕ бӕллиц, рӕсугъд чызгай, фӕлмӕн мидбыл мӕм фӕхуд. Ды дӕ мӕ бӕллиц, рӕсугъд чызгай, фӕлмӕн мидбыл мӕм фӕхуд. Фӕрнӕй фӕцӕрай мын мӕ царды дидинӕг, Ды мын ссыгътай мӕ риуӕй, Ды дӕ мӕ бӕллиц, рӕсугъд чызгай, Фӕлмӕн мидбыл мӕм фӕхуд, гъей. Ды дӕ мӕ бӕллиц, рӕсугъд чызгай, Фӕлмӕн мидбыл мӕм фӕхуд. Фӕлмӕн мидбыл йӕм фӕхуд хорз чызг. Уыйадыл нӕ Барбарачы бонбал кӕронмӕ ӕрхъӕрдтӕй. Таймураз, скъӕфтытӕ нӕ уарзын, фӕлӕ дын кӕд нӕ бакуымма уыдтӕн, нӕхӕдӕг аскъӕфдзысты. Ӕнӕмӕнгӕй дӕ фехс.